Halo guys, balik lagi sama gue Davin di channel Davin Wijaya. Jadi ini video unboxing lagi. Jadi sorry ya kalau banyak video unboxing gitu ya, karena ya memang video unboxing gitu loh. Kali ini gue akan unboxing barang yang paling gue tunggu banget, yaitu keyboard kit GK68X yang gue beli di Tokopedia, di toko Good Gaming Shop. Kayak DIY kit itu kita ngerakit keyboard kita sendiri, dan kita bisa pilih switch-nya apa, keycaps-nya apa, basing, dan yang gue suka adalah keyboard ini PCB-nya atau kayak semacam motherboard-nya gitu hot swappable, jadi bisa ganti-ganti switch-nya. Jadi kalau seandainya gue bosan dengan switch yang sekarang, itu bisa gue ganti dengan switch yang lain. Ini video ini unboxing aja. Video untuk ngerakit keyboardnya akan di video selanjutnya, video terpisah. Jadi di keyboard kit ini itu ada dua pilihan warna casingnya. Itu ada warna hitam sama putih, dan gue pilih yang putih. Untuk switchnya itu gue pilih Gateron Black Linear. Itu gue agak nyari aman sih sebenarnya, karena keyboard gue yang sekarang itu pakai red switch kan, linear juga kan. Oke, langsung unboxing aja ya. Ini sebenarnya dari di tokonya itu pun juga ada yang langsung full set udah jadi. Tapi yang pertama itu karena gue emang mau ngerakit, karena gue penasaran gitu. Karena gue suka ngerakit gitu kayak Lego gitu kan. Udah itu keycapsnya itu udah langsung dapet kan, cuma tinggal milih warna, dan pilihan warna itu cuma hitam sama putih. Sedangkan kalau ini kita bisa beli yang lain lagi, yang set ini. Memang lebih mahal sih jatuhnya, cuma karena emang gue suka ngerakit, jadi ya oke lah, nggak apa-apa. Ini switch yang gue pilih itu Gateron Black. Gue kan sering nonton review-review atau unboxing keyboard dan rakit keyboard gitu ya. Gue sering lihat switchnya tuh. Gue pikir switchnya tuh lumayan gede loh, dan ternyata ini menurut gue ini lebih kecil dari yang gue bayangkan sih. Ini ada 3 bungkus. Kalau gue nggak salah itu gue pesannya itu 64. Ketulis ini di sini 25 piece. Satu bungkusnya 25 piece. Ini 25. Berarti harus ini 14. Nah, habis itu ini keycapsnya. Keycapsnya ini yang gue pilih itu warna putih, terus ada pink dan ada hijaunya sedikit. Karena casing gue pilih warna putih, dan gue pikir tuh biar nyesuaiin juga, karena yang keyboard gue yang lama itu kan warna putih juga. Jadi biar setup gue itu nggak terlalu berantakan lah gitu. Ini ada notanya nih dari Good Gaming Shop-nya. Yang gue tahu itu Good Gaming Shop tuh lumayan terkenal loh. Dia ada toko offline-nya di Mangga 2. Harga satu switch-nya itu 3.500. Terus set kitnya itu 625.000. Dan keycaps-nya itu harganya 220.000. Jadi ini penampakan kotaknya bagian depan. Atasnya di sini ada logo apa gue nggak tahu. Terus di sini ada Ghost DIY GH68X Kit White. Habis itu belakangnya juga sama, Paradox Gaming Ghost DIY. Ada websitenya. Habis itu bagian bawah itu ada tulisan lagi Paradox Gaming by Foxhound. Sini paradoxgaming.id. Samping kosong, samping sini juga kosong. Habis itu ini keycapsnya. Sekelilingnya sih kosong. Cuma ada tulisan nih di bagian atas, ini bahasa Mandarin, dan ini tulisan 68. Nih keycapsnya. Dapat keycaps puller juga dia. Nih warna pink, putih gitu. Nih untuk switchnya, gue buka aja satu ya. Sebenarnya tadinya gue mau beli switchnya itu yang tactile, yang agak berisik gitu. Cuma takutnya gue kurang suka. Jadi gue sekarang main aman dulu. Toh kan ini bisa ganti-ganti switchnya kan. Jadi gue main aman dulu. Gue pakai yang linear, cuma beda switch yang warna hitam dan warna merah yang gue sekarang pakai itu di actuation force-nya. Jadi kalau kita neken itu lebih berat nih. Ini switch-nya kayak gini. Jadi warna-warnanya itu yang dia nentuin itu switch-nya itu switch apa disebutnya. Yang ini karena warna hitam jadi sebutnya switch black. Dan ini mereknya Gateron. Ini kalau mau kalian dengerin suaranya.
Ini belum di loop ya, masih stok bawaan pabrik. Jadi di loop itu apa? Loop itu istilah untuk switch yang udah kayak dikasih cairan atau pelumas gitu supaya pas ditekan itu lebih smooth, lebih licin, dan itu ngaruh ke suaranya. Dan pas kita nekannya itu ngaruh. Yang gue tahu sih begitu. Nih kita buka. Nih. Dia ada kertas gini, GH68 RGB USB / Bluetooth to mode. Yang gue tau ini nggak Bluetooth, tapi kok di sini Bluetooth. Dan ini ada catatan gitu, deskripsi gitu untuk pengganti tombol-tombol yang nggak ada di sini. Karena layoutnya cuma 60%. Oke, jadi ini ternyata itu udah langsung dirakit nih. Jadi kita tinggal masang switchnya doang sama keycaps. Tapi ini pun masih bisa dibongkar-bongkar lagi pasti, karena ada baut, pakai baut gitu. Dan ini casingnya plastik, tapi ini lumayan berat loh menurut gua. Walaupun ini 60%, tapi ini beratnya hampir seDakiwan TKL RGB yang gua pakai sekarang. Ini masukin lagi aja. Buat nanti coy, buat video rakit. Oke. Video ini memang singkat karena cuma unboxing ini doang. Jadi sekian dulu video unboxing keyboard set GK68X yang gue beli di Tokopedia di toko Good Gaming Shop beserta keycaps dan switchnya. Tungguin video gue ngerakitnya ya. Mungkin 1 minggu dari video ini diupload kali ya. Karena gue berencana itu uploadnya setiap Kamis jam 6 sore. Itu rencana ya. Dan jangan lupa like, komen, subscribe, dan nyalain loncengnya itu supaya kalau gue upload video itu kalian langsung dapat notifnya. Oke? See you in the next video. Bye.